Masana abwino alero Lolemba, ndipo ndi nthawi ya nkhani kuchokera kuno ku MBC. Muli ndi ine Blessings Cheleuka. Poyamba nkhanizi, nayi mitu yake. President Dr Lazarus Chakwera wafika mdziko la China komwe akhale nawo pa msonkhano wa atsogoleri a maiko a mu Africa ndi dziko la China. Nyumba ya Malamulo yati ndi yodzipereka kulimbikitsa chitukuko cha chuma kudzera mu ntchito za malonda a pa intaneti. Mkulu wa apolisi mdziko muno, Mayi Merlyne Yolamu, walamula kuti osewera ndi aphunzitsi a timu ya Blue Eagles agawane ndalama zokwana 35 miliyoni kwacha zomwe timuyi ilandire popambana chikho cha FDH Bank. Takulandirani kunkhanizi. President Dr Lazarus Chakwera ndi mayi wa dziko lino, Madamu Monica Chakwera, afika ku Beijing mdziko la China ku msonkhano wa atsogoleri a maiko a mu Africa ndi dziko la China. Pofika pa bwaloli, Dr Chakwera analandiridwa ndi akuluakulu a boma la China, nduna yoona za ubale wa dziko lino ndi maiko ena a Nancy Tembo komanso kazembe wa dziko lino ku China a Allan Chintedza. Prezidentiyu madzulowa akhala ndi zokambirana ndi wachiwiri kwa Prezidenti wa dziko la China a Han Zheng komwenso kukhale mgonero. Dr Chakwera akuyembekezeranso kukhala ndi zokambirana ndi President Xi Jinping wa dziko la China. President Chakwera akuyembekezekanso kukambirana ndi makampani a mdzikomo komanso akuluakulu ena a boma. Padakali pano, kazembe wa dziko la Malawi ku China a Allan Chintedza wati nkofunika kwambiri kuti Malawi ichite nawo msonkhano wa atsogoleri a maiko a mu Africa ndi dziko la China, ponena kuti apa ndi pomwe akufuna kukonza mapulani atsopano pa ubale wa China ndi maiko a mu Africa. Iwo ati pa nthawi ino nkofunika kuti thandizo la dziko la China lipite ku magawo a malimidwe, zokopa alendo komanso migodi, ntchito zomwe dziko la Malawi layikapo chidwi. Zambiri mu lipotili. Msonkhano wa dziko la China ndi atsogoleri a m'mayiko a mu Africa umachitika kuti akambirane mmene ubalewu uziyendera kunka chitsogolo. Msonkhano wa chaka chino akuti ukuchitika pomwe zomwe adapangana zaka 3 zapitazo zafika kumapeto. Pa msonkhanowu kwambiri akuti afuna aone momwe magawo awiriwa angalimbikitsire ubalewu kuti ubalewu uzipindulira madera awiriwa. Msonkhanowu, womwe ndi wachinayi pa misonkhano imeneyi, akuti uwunika kwambiri momwe mayiko a mu Africa agwirire ntchito ndi dziko la China, makamaka m'zaka 3 zikudzazi. Kazembe wa dziko la Malawi kuno ku China, a Allan Chintedza, ati izi nzofunika ndipo kunalidi kofunika kuti President Dr Lazarus Chakwera akhale nawo pa msonkhano umenewu, pakuti zokambiranazi zithandiza kuti Malawi nayo ayikumbukire pa momwe zikhalire zinthu m'zaka 3 zikudzazi. Summit imene ikupangika pano ndiyofunika chifukwa chokuti tikuyang'ana tsogolo ya zaka 3 zikubwerazi, chifukwa chokuti program imene inalipo yapoyamba ya zaka 3 zatha, yatha chaka chinocho. Zaka 3 zikubwerazi zikuyamba 2025, 2026, 2027. Ndiye kuti tigwirizane kuti kodi madera amene tikuyenera kugwirizana achitukuko ndi atiwo. Nde ifeyo ngati dziko la Malawi, summit iyi ndiyofunika kwambiri chifukwa chokuti tikuyenera tiyesetse kuti zimene zikuyikidwa mmenemo zikukhala bwinobwino ndi ndondomeko imene ifenso chitukuko chathu chikufuna kuyendera. A President athu a Dr Lazarus McCarthy Chakwera anatiuza kuti ali ndi ma priority areas, agriculture, za ulimi. Ananena kuti pali priority area zokopa anthu kuti abwere ku Malawi, za tourism, ndi ananenanso zokuti mining ikuyenera kukhalamo, za migodi zibweremonso. Ma priority atatu amenewa kuti akhale apangidwe address mu program imene ikubwerayi, timayenera kuti tipange participate. President Chakwera akudzakhala nawo pa msonkhanowu kuno ku China atakhalanso pa msonkhano wina chaka chatha omwe udali kwambiri woona za chuma komanso malonda. Msonkhano wa chaka chathawu unali imodzi mwa mfundo zomwe atsogoleri adagwirizana zaka 3 zapitazo kuti zichitike pakati pa maiko a mu Africa ndi China. Pa msonkhanowu atsogoleri a maiko a mu Africa amakhalanso ndi mwayi okambirana ndi dziko la China Mfundo zosiyanasiyana zachitukuko zomwe akufuna kuti zichitike m'maiko awo. Apa akuti President Dr Chakwera adzakhalanso ndi mwayi okambirana ndi President wakuno ku China, a Jinping, zina mwa mfundo zomwe dziko la Malawi likufuna kuti ligwirizane ndi dziko la China. Pakadali pano dziko la China limagwirizana ndi maiko opitirira 50 amu Africa ndi cholinga choti azithandizana pa zinthu zosiyanasiyana. China tu ndi dziko lomwe odziwa zachuma amati latukuka kwambiri mzaka zosapitirira 50, ndipo maiko amu Africa amaona ngati ichi nchitsanzo chabwino chomwe iwonso akhoza kutengerapo. Kuchokera kuno ku Beijing, mdziko la China, ndine Chiyembekezo Kapatamoyo. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino, Dr Michael Usi, wayamikira ndi kuthokoza mpingo wa Anglican pogwira ntchito ndi boma m'magawo osiyanasiyana a chitukuko. Dr Usi anena izi pa bwalo la masewero la Silver pamwambo otsanzikana ndi Right Reverend Francis Frank Kaulanda, yemwe ndi bishop wachitatu wa Diocese ya Lake Malawi ya mpingo wa Anglican, omwe akupuma pa ntchito. Iwo ati boma ndi lodzipereka kulimbitsa ubale wake ndi mipingo mdziko muno pofuna kupititsa patsogolo chitukuko ndi kukwaniritsa masomphenya a chitukuko a Malawi 2063. Beatrice Mwape wadza ndi ripoti. Atatumikira mpingo wa Anglican kwa zaka pafupifupi 42, ndi nthawi yoti a Bishop Kaulanda akapume pa ntchito. Mwambowu anawukonza pofuna kuthokoza ntchito zomwe Akaulanda anagwira ku mpingo komanso dziko lonse la Malawi. Pamwambowu panali ulaliki, phwando la mayimbidwe komanso kuvina. M'mawu ake pamwambowu, wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino, Dr Michael Usi, ati a Bishop Kaulanda ndi chitsanzo chabwino chochita zinthu moyenera, chitsime cha nzeru komanso mtsogoleri yemwe amasintha zinthu, ndipo amachita izi molimbikitsa chikondi ndi chimvano. Iwo ati Bishop Kaulanda ndi mpingo wa Anglican agwira ntchito yotamandika popititsa patsogolo chitukuko mdziko muno, ndipo boma ndi loyamika. Apa iwo ati boma ndi lodzipereka kulimbitsa ubale wake ndi mipingo. Timanena kuti good leaders come from good people. Atsogoleri amene ali mboma achoka kwa anthu, achoka m'mipingo. Mbava zili mboma zili matchalichi awo tu. Mbava iliyonse ili mboma ili ndi tchalichi chache. Sopano ndikofunika kuti pamene tili kusogolera anthu popemphera, let's prepare the flock, the sheep, kuti ngati afuna akayambe ndale, first and foremost they must know God. M'mawu ake, wapampando wa Anglican Council of Malawi, Right Reverend Alinafe Kalemba, wati Akaulanda ntchito yayikulu yolunzanitsa mpingowu. Iwo atagwira ntchito zambiri zotukula umoyo komanso maphunziro mu mpingowu, ndipo aonetsa utsogoleri wabwino. Anali mkulu wabwino kwambiri, kuti amapezeka kwa wina aliyense, mphawi, wolemera, wophunzira, wosaphunzira, pena paliponse matha kukampeza. Amazitsitsa ndikukapezeka pene paja ndi cholinga chimodzi, kuwatumikira anthu. Zimene zozo zimene tili nkusowekera ndi khulupirira kuti magulu kambete m'Malawi muno kukhala ndi atsogoleri amene ali ozindikira ntchito yawo, kunena kuti ndi utumiki, osati ndipeze ndipeze. Ndipo m'mawu awo, Akaulanda ati ulendo wawo wakhala wabwino komanso wamavuto, ndipo ayamikira mpingo wa Anglican powathandizira. Apa iwo apempha atsogoleri otsala kuti apitirire kukhulupirira Mulungu kuti agwire ntchito yawo mopindulitsa. Mayesero ndi ambiri, mayesero amkati komanso mayesero akunja. Ndiye tinkukapempha kuti iwo ayike chikhulupiriro chawo pa Mulungu, adalire Mulungu, popeza mdziko muno muli zambiri zovuta zimene zimatha kuchotsa anthu atumiki a Mulungu pamaso pa Mulungu. Akaulanda agwira ntchito zosiyanasiyana mu mpingo wa Anglican, monga mlembi wa diocese komanso woyang'anira achinyamata ku dziko. Akaulanda anakhalapo pa mpando wa bungwe la PAC mchigawo chapakati, ndipo anakhalaponso mu bodi ya Nice Trust komanso ku Microloan Foundation. Iwo anagwiraponso ntchito ngati mkulu wa sukulu ya ukachenjede ya Lake Malawi Anglican University, LAMAU, mwa zina. Mwambowu wachitika pamutu woti "Kumaliza ulendo". Beatrice Mwape, MBC, Lilongwe. Nyumba ya Malamulo yalengeza kudzipereka polimbikitsa chitukuko cha chuma kudzera mu ntchito za malonda pa intaneti. Wapampando wa apampando amakomiti ya Nyumba ya Malamulo, a Joyce Chitsulo, wanena izi pa msonkhano wa maphunziro a ntchito za malonda zogwiritsa ntchito intaneti, zomwe pa Chingerezi ndi Digital Trade Protocol. Achitsulo atsindika kufunika kuyika ndalama zochuluka mu ntchito za malonda zogwiritsa ntchito intaneti, zomwe ati zili nkuthekera. kosintha chuma kamba kuti zimafikira aliyense pa dziko lapansi. Zambiri mu lipoti la Trust Office. Mfundo ya Digital Trade Protocol ikukonzedwa pokonzekera kukhazikitsa mgwirizano wa Africa Continental Free Trade Area. Mlembi wamkulu mu unduna wa zamalonda, Christina Zakeyu, watsimikiza kuti ntchito zamalonda zikuchitika kudzera pa makina a intaneti kulekana ndi kale, choncho mpofunika kuchitapo kanthu kuti dziko lino lipindule. Iyi digital trade ndi njira inanso yogulitsira chani, katundu. Ndi nchifukwa chake ifeyo ngati a Ministry of Trade we said kuti nzofunikira kuti anzathu a Nyumba ya Malamulo nawonso adziwe kufunikira kwa zimenezi, chifukwa chonena kuti akamapanga pass malamulo aja adzakhalabe ndi idea kuti no, chinthu chija tinakambirana chija ndi ichichi. Pothirirapo ndemanga, a Joyce Chitsulo, omwe ndi wapampando wa apampando a komiti ya Nyumba ya Malamulo, ati Nyumba ya Malamulo ipititsa patsogolo ntchito za malonda komanso kuonesesa kuti ndalama zokwanira zikupita ku ntchito zolimbikitsa ntchito za malondazi. Dziko lathu ligwirizane ndi maiko ena onse mu Africa kuti nafenso tisatsalire mbuyo, tizitha kumapanga malonda athu pogwiritsa ntchito makina a intaneti, komanso pambali popanga malamulo okomera dziko lathu komanso kuthandizira kusaka chuma choti zimenezi zitheke. Ndi ndalama zambiri mwina zimene zingafunikire kuti zikwaniritsidwe, chifukwa tili ndi mavuto ambiri kunoko ku Malawi kuti anthu tithe kumagwiritsa ntchito njira za intaneti popanga malonda. Kupatula apo, mfundo za Digital Trade Protocol zipatsa mwayi anthu ambiri ochita malonda m'Malawi muno kuti achite malonda ndi dziko lonse lapansi kudzera pa makina a intaneti, ndipo malamulo omwe akukonzedwawa azateteza boma kuti lisataye ndalama pa misonkho ina pochita malonda apa intanetiwa. Trust Office, MBC, Lilongwe. Bungwe lomwe limalimbikitsa kuti alimi azipeza misika ya zokolola zawo mosavuta la FAMS latsindika kufunika kwa chionetsero cha ulimi, pomwe ati chili ndi kuthekera kolumikizanitsa alimi ndi kampani zogula mbewu. Mmodzi mwa akuluakulu ku bungweli, Mayi Modesta Namangale, ndi wanena izi ku chionetsero cha zaulimi mu mzinda wa Blantyre. Chisomo Break wafika ndi zambiri mulipotili. Mayi Namangale anati chionetsero cha zamalimidwe chimapereka mpata kwa alimi kuti aonese ntchito za ulimi zomwe amachita. Mayi Namangale anati kudzera ku chionetsero ngati ichi, alimi amakumana ndi kampani zikuluzikulu zomwe zili ndi kuthekera kopereka misika ya zokolola za alimiwa. Ifeyo ngati a FAMS tili ndi gawo limene timathandiza alimi kuwalumikizitsa ku misika, so kunali kofunika kuti tibwere kunoko ku fair kuti tiathandize alimi amenewa kuti athenso kupeza misika ina, komanso aone kuti kodi zinthu zikuyenda bwanji, athe kukhala ndi kuthekera pa iwo okha kuthanso kumasaka misika yosiyanasiyana. So kuwalumikizitsa ndi misika imene ikupezeka kuno ziyathandizira kuti nawonso akapanga maubale ndi misika imene, akabwerera kumamidzi kumene achokera, akathe kumalumikizana nawo anthu amenewo ndi kupeza msika ndithu wodalirika. Purezidenti wa dziko lino, Dr Lazarus Chakwera, ndi Purezidenti wa dziko la Mozambique, a Filipe Nyusi, ndi omwe anatsegulira chionetsero cha zamalimidwe cha chaka chino Lachinayi pa 29 August. Kampani zochita ntchito zamalimidwe komanso zina zokwana 184 onetsa zinthu zosiyanasiyana, ndipo chiwerengerochi ndi chokwera poyerekeza ndi chaka chatha pomwe kampani zokwana 113 zinatenga nawo mbali pa chionetserochi. Kampanizi ndikuphatikizapo za maiko monga a Mozambique, Kenya ndi Eswatini. Chisomo Break, MBC, Blantyre. Nkhanizi zochokera kuno ku MBC. Tiyeni tionenso mitu yake. President Dr Lazarus Chakwera wafika mdziko la China komwe akhale nawo pa msonkhano wa atsogoleri a maiko a mu Africa ndi dziko la China. Nyumba ya Malamulo yati ndiyodzipereka kulimbikitsa chitukuko cha chuma kudzera mu ntchito za malonda apa intaneti. Mkulu wa polisi mdziko muno, Mayi Merlyne Yolamu, walamula kuti osewera ndi aphunzitsi timu ya Blue Eagles agawane ndalama zokwana 35 miliyoni kwacha zomwe timuyi ilandire popambana chikho cha FDH Bank. Takulandiraninso ku gawo lachiwiri la nkhanizi. Khonsolo ya boma la Balaka mwezi wa mawa iyamba ntchito ya kalembera wa nyumba ndi malo ndi cholinga chofuna kutukula ntchito za chitukuko m'bomali. Bwanamkubwa wa bomali, Tamanya Harawa, walankhula izi pa msonkhano wa olemba nkhani omwe anachititsa ku Balaka. Dave Umar ali ndi ripotili. Polankhula pa msonkhano wa olemba nkhani ku khonsolo ya Balaka, bwanamkubwa wa bomali, Tamanya Harawa, anati ndime 61 ya maboma ang'ono imapereka mphamvu ku makhonsolo kuti adzitolera ndalama zachitukuko ku nyumba zokhalamo angakhale zochitira bizinezi. Pachifukwachi, khonsolo ya Balaka yati chiwerengero cha bomachi chikukula, koma ndalama zachitukuko zomwe amatolera sizikugwirizana ndi mmene zinthu zilili. Ichi nchifukwa chake khonsolo yaganiza kuti ipange kalembera wa nyumba ndi malo komanso kalembera wa chuma chosiyanasiyana, ndi cholinga chokuti ikhale ndi kaundula okwanira okuti izitolera ndalama zokwanira zomwe akudzitchula kuti town rates komanso property rates mchingerezi. Zambiri zachitika m'maderamo, so zimenezonso ndi njira ina yoti itithandizire kuti zimenezo tizipange, zikhale nawo ndondomeko imeneyo. China nchoti zitithandizanso zimenezo kuti tikhale tipeze ndalama no council kuti itumikire ntchito zake pafunika ndalama, so imenenso ndi itithandizira kuti zitukuko zonse zimene zachitikazo pa manyumba amene amangidwa ama zitithandizira kuti tipeze ndalama zoti titumikire pa ntchito zosiyanasiyana. Harawa anatinso kalembera otereyu ndi ofunika kwambiri pa chitukuko cha bomali, ku khonsolo komanso eni malo ndi katundu osiyanasiyana, chifukwa eni katundu ndiye kuti akupatsidwa mwayi waulere oti khonsoloyi iwaunikire mitengo ya chuma chawo ngati angafune kugulitsa. Tikakapanga value nyumba yanu, ndiye kuti kuthandizirana kuti inunso muziwe kuti oh, nyumba yangayi value yake ndi panopa ndikayika pansika mtengo wake ndi umene ukodi. Ntchito ya ulere imene tikagwire inuyo, mbala moti mukapeze nokha ma expert abwere azakupangireni value nyumbayo, ifeyo no tikupangirani zimenezo, kukupangirani mwaulere. Ehe, tikakupangirani mwaulere ndiye kuti takuthandizirani, so benefit yanu ikhalanso imeneyo. Padakali pano, khonsoloyi yapempha anthu kuti agwire limodzi ntchitoyi ndi khonsoloyi kuti ikhale yatanthauzo, ponena kuti ithandiza pa chitukuko monga chokonza misewu komanso kuchotsa zinyalala malo osiyanasiyana, zomwe khonsoloyi yanena kuti pena sikwaniritsa chifukwa chakuchepa kwa zipangizo zogwirira ntchitozi. Dave Umar, MBC, Balaka. Chipani cha Malawi Congress, MCP, chasankha a Abida Mia kukhala wachiwiri kwa mtsogoleri wa chipanichi. Mlembi wamkulu wa chipanichi, Richard Chimwendo Banda, alengeza izi ku Lilongwe pa msonkhano wa atolankhani omwe achititsa utadutsa msonkhano waukulu wa chipanichi. Olive Phiri wafika ndi ripoti. Mlembi wamkulu wa chipani cha MCP, a Richard Chimwendo Banda, komanso mneneri wa chipanichi, a Jessica Bwira, ndiwo anatsogolera msonkhano wa atolankhani omwe awuyitanitsa potsatira msonkhano waukulu wa chipanichi omwe unachitika mwezi watha. Polankhula pa msonkhanowu, mlembi wamkulu wa chipanichi, a Richard Chimwendo Banda, wati chipanichi chasankha mayi Abida Mia kukhala wachiwiri kwa wachiwiri wa mtsogoleri wa chipanichi. Achimwendo Banda ati a Gerald Kazembe tsopano ndi wachiwiri kwa mlembi wamkulu wa chipanichi, ndipo wachiwiri kwa wachiwiri kwa mlembi wa chipanichi ndi Auchize Mkandawire. Malingana ndi Achimwendo Banda, a Aram Beza ndi wachiwiri kwa woyendetsa ntchito za chipanichi, ndipo Sebi Chisanga ndi wachiwiri wawo. Yemwe anali wachiwiri kwa mtsogoleri wa chipani cha Democratic Progressive, DPP, mchigawo chapakati, Auladi Musa, nawo awasankha kukhala mu komitiyi, ndipo yemwe anali membala wa chipani cha DPP, Akeni Msonda, awasankha ngati wachiwiri kwa wachiwiri wa mneneri wa chipanichi. Achimwendo Banda alengezanso kuti Avitumbiko Mumba, Joseph Njovuyalema, Ahale Mkandawire, Akeni Zikhale Ng'oma komanso Anansi Tembo ndi a George Zulu ndi ena mwa mamembala a komiti yayikulu ya chipanichi. Pomaliza pakulengeza mayina amenewa, tikayendabe ngati ana a banja limodzi, ndipo ndifuna ndinene kuno momveka bwino ngati secretary general kapena kuti mlembi wamkulu wa chipanichi kuti ntchito ku chipani cha Malawi Congress Party ndi zambiri, ndipo tikufunitsitsa wina aliyense atengepo gawo, kaya udabwera kale, kaya ubwera kumene, aliyense atenge gawo chifukwa chipani cha wina aliyense. Mneneri wa chipani cha MCP, a Jessica Bwira, ati chipani chawo chipitiriza kutumikira Amalawi Pokhazikitsa ntchito zachitukuko zosiyanasiyana. Chimene chikutimanga nchoti tonse ndi ana aKamuzu, tonse ndi ana aMalawi Congress Party. Chimene tikufuna ife nchoti boma lipitirize kukhala pakati pa m'manja mwa anthu amene abweretsa zitukuko zija maona tikuonetsa zija. Pakadali pano, mlembi wamkulu wa chipani cha MCP wati msonkhano waukulu wa chipani chawo omwe unachitika mwezi watha unayenda bwino. Olive Phiri, MBC, Lilongwe. Ndipo mlembi wamkulu wa chipani cha Malawi Congress, MCP, yemwenso ndi nduna ya maboma ang'ono, a Richard Chimwendo Banda, apempha anthu mdziko muno kuti apitirize kukhala pambuyo pa mtsogoleri wa dziko lino, Dr Lazarus Chakwera, ponena kuti ali ndi masomphenya akulu okweza dziko lino. AChimwendo Banda amayankhula pa bwalo la pa sukulu ya primary ya Chalowa kwa Senior Chief Lukwa m'boma la Kasungu. Mwa zina, iwo alimbikitsa mamembala a chipani cha MCP kuti agwire ntchito mogwirizana kuti chipanichi chikhale champhamvube mdziko muno. Mayeso Chikhadzula wadza ndi zambiri mlipotili. Poyankhula kwa khwimbi la anthu omwe anasonkhana pa sukulu ya pulaimale ya Chalowa dera la Senior Chief Lukwa, a Chimwendo Banda anatsindika kuti Dr Chakwera ndi odzipereka kwathunthu potukula dziko lino mosayang'ana dera lomwe anthu akuchokera. A Chimwendo Banda anatsimikiziranso anthu a boma la Kasungu kuti boma lipitiriza ndi zitukuko zosiyanasiyana zomwe zingapindulire anthu a mdziko muno, kuphatikizapo chitukuko cha misewu. Uthenga waukulu ndi wopangitsa chipani, kuchilimbikitsa kuti chipite patsogolo, chikhale champhamvu. Maudindo onse amene ali m'midzi, ndondomeko zonse zokhazikika m'midzi mwathu, ma branch athu onse akhale amphamvu kukonzekera 2025. Komanso timagawana nawo zitukuko zimene aChakwera akupanga kuno Kasungu. Taonani misewu yapamwamba, msewu waukulu uja uchoka ku Lumbadzi mpano Kalonga, chigawo chachikulu udutsa kuno Kasungu. Taonani misewu ina imene ikuchitika pa boma. Taonani zipatala zimene zikumangidwa zing'ono-zing'ono m'midzimu, mabridge, kulambula misewu ing'onoing'ono, ma school block ochuluka, nyumba za polisi, za army, za prison, zonsezi akupanga ndi aChakwera. Ndiye timawauza kuti chipani chikhale champhamvu, chipani chikhale cholimbika, atsogoleri akhale olimbika, ma members akhale ogwirizana. M'mawu ake, Senior Chief Lukwa ya m'boma la Kasungu yayamika Pulezidenti Chakwera poonetsetsa kuti zitukuko akuzigawa m'dziko monse muno posatengera chigawo. Akanakhala kuti tinali ndi president ameneyu zaka 10 zakumbuyozi, dziko lino likanasintha pa zifukwa zingapo. Chinthu choyambirira, mutha kuona kuti zaka ziwirizi alimi athu amene amalima fodya ndi chimanga, alimi onse pano zinthu zasintha. Kumbuyoku thumba la chimanga, bero la fodya, anthu bero limodzi sungathe kugula fertilizer, koma pano bero limodzi libweretsa ndalama 500,000, 600,000. Alimi akusangalala kwambiri. Mkulu wa amayi mchipani cha MCP, yemwenso nduna yoona kuti pasamakhale kusiyana pa ntchito pakati pa amayi ndi abambo, a Jean Sendeza, atsimikizira anthu mdziko muno kuti boma ndi lodzipereka kwathunthu pothandiza anthu omwe akuvutika mnjira zosiyanasiyana. Iwo anatsindika kuti unduna wawo upitiriza kupereka thandizo losiyanasiyana mu njiranso zosiyanasiyana. Phungu wa nyumba ya malamulo dera la kuzambwe boma la Kasungu, a Jailos Bonongwe, ati msonkhanowu anaukonza ngati mbali imodzi yolimbikitsa chipani cha MCP kuti chipitirire kukhala champhamvu mderali. Wapampando wa chipani cha Malawi Congress, MCP, mchigawo chapakati, a Patrick Zebulon Chilondola, wati chipanichi chipitiriza kuchititsa misonkhano mcholinga chofuna kulimbikitsa chipanichi. Iwo analimbikitsa anthu omwe anafika pa msonkhanowu kuti akalembetse mayina awo mcholinga choti adzakhale ndi mwayi woponya voti pa chisankho cha chaka chamawa. Ife tikukonzekera kuti wanthu alembetse muunyinji twa Malawi Congress Party. Ndi manthu wazipani Malawi muno, wanthu ena okhoza kumationera pasi, koma sitili choncho ayi. Wena pamene angafune kugwira nafe ntchito, sitingawaletse ayi. Pa msonkhanowu panafika akuluakulu osiyanasiyana a chipani cha MCP, mafumu komanso aphungu a nyumba ya malamulo. Mayeso Chikhadzula, MBC, Kasungu. Mzuzu ADD yati alimi omwe akutsatira njira zamalimidwe zosamala zachilengedwe akukolola zochuluka ndi kutukuka pa ntchito zawo. Mmodzi wa akuluakulu aku ADD ya Mzuzu, a Sonincho Chisaka, amayankhula izi pa bwalo la zamasewero la Kaumphu m'boma la Mzimba pamwambo okhazikitsa ulimi wosamala zachilengedwe wa chaka chino. Chimwemwe Milulu anali nawo pamwambowu ndipo wadza ndi zambiri. A Laston Nkosi ndi mmodzi mwa alimi oposa 1300 aku section ya Chindindindi mu EPA ya Bulala kumwera kwa boma la Mzimba, omwe akupindula ndi ndondomeko ya boma yolimbikitsa alimi kuti azisamala za chilengedwe, yotchedwa Integrated Catchment Conservation Management Project mchingerezi. Iwo akuti kuyambira mchaka cha 2022 anthu mderali akhala akukolola zochuluka ndipo miyoyo yawo ikutukuka kupyolera mu ndondomekoyi. Wapampando wa komiti yoona za malimidwe m'bomali ya DAEC, Black Kamwaza, wati ulimiwu ndi wothandiza pamene nyengo zikusintha. Kulimbikitsa kusamala chilengedwe chachikulu kuti alimi apindule mulimi wawo, komanso zikutithandiza kuti alimi akhale ozikonzekeresa malinga ndi ntchito ya nyengo, kusintha kwa nyengo imene yabwera pakati pathu. So zonsezi zikutithandiza kuti alimi athu apitirize ulimi wawo, akhale akupindula mulimi wawo. Yemwe anayimira mkulu wa ADD ya Mzuzu, Sonisho Chisaka, wati pakufunika alimi kuti azisamala ndi kuteteza zachilengedwe kuti ulimi upitirire kuwapindulira. Chimene tikuonapo, chimene tikutsalira kwambiri ndi kudya zakudya za gulu la nyama, zimene tikuoneka kuti tikutsalira kwambiri zakudya zimenezi. Tikatengera ku nkhani ya ulimi, tikhoza kunena kuti boma la Mzimba lili patsogolo kwambiri kupanga ulimi umenewu wa ziweto, koma tikakhala ku nkhani ya madyedwe zimapezeka zokuti zikutivuta kuti tizidya. Mlendo wolemekezeka pamwambowu, yemwenso ndi kansala wa wodi ya Bulala, Dani Nkosi, wati alimbikitsa alimi mderali kuti azitsata ulimiwu. Nditengapo mbali kwambiri kulimbikitsa alimi kuti alimbikire kwambiri zimene taphunzira apa izi, chifukwa zimene taphunzira apa izi zikusonyeza poyera kuti munthu ukafuna kuti ukhale ndi chakudya chambiri kapena ukhale ndi ndalama, ndi zomwe zimene taphunzira apa izi. Mwazina, project iyi ikulimbikitsa alimi kuti adziteteza nkhalango, kutsata ulimi wa mleranthaka, kukolola madzi, kumanga makola ndi kudyetsera ziweto zawo moyenera, komanso kulimbikitsa manja kuti adzidya zakudya zakasinthasintha. Chimwemwe Milulu, MBC, Mzimba. Mu nkhani zakunja, omwe akugwira ntchito yopulumutsa anthu pa ngozi ya ndege mdziko la Russia ati palibe yemwe wapulumuka pa ngozi ya ndege yomwe inasowa Loweruka itanyamula anthu 22, omwe ambiri mwa iwo anali alendo odzacheza mdzikomo. Malipoti ati padakali pano matupi a anthu 17 ndi omwe apezeka, ndipo chomwe chinachititsa ngoziyo padakali pano sichinadziwikebe. Ngoziyo yachitika mdera lotchedwa Kamchatka, lomwe limadziwika kwambiri pa nkhani zokopa alendo. Malipoti ati ngozi za ndege zimachitikachitika mderali kamba ka nyengo yoyipa, ndipo akuganiza kuti ngoziyi inachitika kamba ka chifunga chomwe chinali mderali. Mu nkhani za masewero, mkulu wa apolisi mdziko muno, Mai Merlyne Yolamu, alamula kuti osewera ndi aphunzitsa timu ya Blue Eagles agawane ndalama zokwana 35 miliyoni kwacha zomwe timuyi ilandire popambana chikho cha FDH Bank dzulo. Blue Eagles inagonjetsa FCB Nyasa Big Bullets kudzera pa mapenate. Mtolankhani wathu otsata nkhani za masewero, Norbert Jameson, ali mu studio muno. Norbert, tatsimikiza za nkhani imeneyi. Ndizona kuti masewero atatha dzulo paja, Blue Eagles inapambana 3 kwa 2 pa mapenalty. Nde lero mawa uno anali ndi mkumano osewera, aphunzitsi komanso akuluakulu apolisi, kuphatikizapo a Inspector General. Amakapereka chikho kwa Inspector General. Ndiye kumeneko ndikumene anawuza kuti ndalama zonse agawane, 35 million kwacha yomwe atenga ngati opambana chikho, akatswiri mpikisano wa FDH. Ndi ndalamazo azigawana osewera komanso aphunzitsi kuti aone kuti achite motani. Kupambana kwa timu imeneyiyo, Blue Eagles, kukutanthauzanji? Kutanthauza zinthu zambiri, makamaka mpikisano umene wa FDH umabweretsa pamodzi matimu a mu Super League komanso matimu amene amasewera maligi a mzigawo. Ndiye amene akhala kuthandiza mpikisano umenewu, kampani ya FDH, yakhala ikunena kuti imafunitsitsa idzaoneko tsiku lina lake timu ya kuchigawo, timu yomwe si ya Super League, itatenga mpikisanowo. Ndiye zakhala zikuvuta mu zaka 3 zonse zapitazi. Chaka chinocho zatheka, kusonyeza kuti cholinga cha mpikisanowu chikukwaniritsidwa tsopano. Tamvetsedwa kuti Flames yalowa ku camp kuyambira lero mpaka na Lachinayi likubwerali. Ukuona kuti nthawi imene ndiyokwana kukonzekera? Mphunzitsi Patrick Mabedi sabata yatha Lachisanu ananena kuti nthawi, sakukhutitsidwa ndi nthawi imene ali nayo. Ife akalowa mu camp lerolo, lero angofuna kuti Awapime madotolo, aone kuti amene wabwera ali bwinobwino ndani, amene wabwera atavulala kuchokera ku timu kwake ni ndani. Ndiye kuti training yeniyeni ndi mawa basi. Lachitatu sakhalanso ndi nthawi ya training chifukwa kuti mawa lakelo ndi tsiku la masewero. Ndiye wadandaula kuti si nthawi yokwanira kuti akonzekere masewero amenewa. Komabe nanga achite motani? Akusewera ndi Burundi Lachinayi lino. Masewera alipobe ngakhale akudandaula kuti zokonzekera nthawi yake ndiyochepa. Ndathokoza kwambiri, Norbert. Zikomo kwambiri. Mtolankhani wathu wa nkhani za masewero, Norbert Jameson. Tikatero tatsiriza nkhani zathu masanano, koma tisanasiyane, nayinso mitu yake. President Dr Lazarus Chakwera wafika mdziko la China komwe akhale nawo pa msonkhano wa atsogoleri a maiko a mu Africa ndi dziko la China. Nyumba ya Malamulo yati ndiyodzipereka kulimbikitsa chitukuko cha chuma kudzera mu ntchito za malonda apa intaneti. Mkulu wa polisi mdziko muno, Mayi Merlyne Yolamu, walamula kuti osewera ndi aphunzitsi timu ya Blue Eagles agawane ndalama zokwana 35 miliyoni kwacha zomwe timuyi ilandire popambana chikho cha FDH Bank. Munali ndine Blessings Chereuka. Masana abwino.